Start. O. O. No nie no, szalałeś po prostu, Artek. Tupek. Uwaga. Tup. Tup. Oj. Tup. No i co? Tupać. Tupać. Orety. Wyspałeś się, Artek? Chyba tak, co? Orety. Uwaga. Tupek. O Jezu, Artek, wy się nie zmęczyłeś się jeszcze? Orety. No już, odpocznij sobie, dobra? Co tam znalazłeś znowu? Co tam, Artek, jesz? Dzięki. Żelki? Tak. Ach, ty maluchu, ty. O Jezu! Uwaga.